Si abali kyamona baralia niko banyara kumirana amona batendi babo nabego kwanera hali yabago chikoikerania nabo igari bago etera ekero bagendrete nemirimo yabo muri Kito Brighton Makori na roboti rwa senchira yobwikirano Maiga ya serikali wetera ase wisara yoboerani kuralia gosego chakia ekiombe kemo kiekoringoria na kumanya amagani aliatakiri gwonjorerwa ase amangana yoboriki imeyense ya Kenya nigo bono ekiombe kyo geikase county ya Kisii azikyomerana nabaliki amangana amona babwatani awo abuberera amagani abo aliaganetigo chigwonjorerwa asoboerani bwa mangana. Basically a public hearing. Towards the end of last year, the Minister for ICT, the CS Joe Bushero, set out a task force to develop the media policy guidelines. Gokwana ekero bahari gosangiri birengererie byo nigo bano batebirumna nirebuya amonjoreri gochenjigwa elikoreta obwasioku no boene ase oboerani. And the purpose is to find the gaps that are there within the old policy and to now formulate a policy that addresses the media environment. Boigo abaliki bamangana mbatigiri maega asina barubaru ibirengero byabo nakoteyabuna nirebuya machika yuna marwa kurigererigwa elikoreta obwasioku ase amangana yoboerania. Ngongo getana omorobero igorenge gaiga nkorengi bono amaoni areito banyara ko baba gusangirira ingo chiare kubeku amo na amaoni ande aba kuruase chimedia chinde kenyingima elinde ebyombe bigabya ito byabari tokokorera emirimo binyare gutwara enchira bagokore gasi buya na ende enchira yoboene gochiase omwananchi amachiko nare abwene tukubwatiwa egere nario oboronge goso maene bwa abantu bari bagotegerera sibakorore television bo utabe bo gosariwa munabono ukukwana gero ya mangana abana ukuripoti gero ya amangana alini ayichi family osabantu aboigo ebyombe aho nigo byesokya nakuru amagani abo gochi ase ekyombe ekyo. I was privileged koboyo mobo oli okoligerenga policy kina policy ki. Number 1 igongo tangambya mana senge njombali gereria egento kerige gonchanda boira emeshara yabanta bakorukana ba media baito umwana ona achiete skuru agasoma akaire bitabu ekaraire bitabu ebiga ochire mwamenyere kumurika moko mwaka na chiringiro 8 ono monto bwate family obwata abana obwate bills agwakana chiribwe kinanya nkiziko makonya ekera abana baito bagochicha kurigichi gaschiri tafadhali baeli baga baire ngina mwisho komino tigagutaka ngana ndagende below the belt omanya guchaka ko mwegas goriboteria igataseni Ndizi TV eri Brighton Makori.